Hola, hola, hola. Hoy te enseñaremos a realizar una correcta auscultación pulmonar. Vamos a recordar la anatomía pulmonar, empezando por el pulmón derecho, quien cuenta con 3 lóbulos, un lóbulo superior, lóbulo medio y lóbulo inferior, quien está dividido por 2 cisuras, una cisura horizontal que separa el lóbulo superior y el lóbulo medio y una cisura oblicua quien separa el lóbulo medio del lóbulo inferior. Por otro lado tenemos el pulmón izquierdo, quien cuenta con 2 lóbulos, uno superior y un lóbulo inferior. Estos se dividen por una cisura oblicua. También cabe recalcar que esto es muy importante para la auscultación pulmonar. La auscultación es un método en el cual nos ayuda a percibir y analizar los sonidos de la respiración y sus alteraciones, también a juzgar el estado anatómico de los bronquios y las estructuras pleuropulmonares. Este método se debe realizar en un espacio silencioso y con una herramienta llamada fonendoscopio que nos ayuda a amplificar este sonido. Normas generales. El fonendoscopio debe ser colocado firmemente sobre la pared torácica, en forma tal que no se deslice sobre la piel, ya que ello produce ruidos extraños. El deslizamiento del fonendoscopio sobre los vellos del tórax es capaz de producir crujidos que simulan estertores. Se pueden evitar humedeciendo el vello. El paciente debe colocarse en posición cómoda con sus músculos relajados, pues si se ve obligado a estar contrayendo con frecuencia sus grupos musculares, estas contracciones originan ruidos que pueden confundir al examinador. El ambiente no debe ser frío, y si lo es, no se debe descubrir bruscamente al paciente, pues los estremecimientos que a causa de ello se produzcan ocasionarán también ruidos extraños. En los métodos de auscultación es necesario auscultar metódicamente las 2 áreas de los campos pulmonares. Para esto debe seguirse el camino trazado previamente aprendido por el profesional de la salud. Y mientras se realiza este procedimiento es necesario solicitarle diferentes comandos al paciente, ya sea como respire más profundo o no tan fuerte, para escuchar perfectamente los campos pulmonares que se va escuchando en cada región simétrica y que sea sincrónico en cada región. Bueno, unos aspectos a tener en cuenta son que la primera, el paciente debe estar con una postura recta, obviamente sentado. Otra es que le tenemos que indicar al paciente que tiene que abrir la boca y respirar un poco más fuerte de lo normal. Analizando los sonidos respiratorios, tenemos el sonido normal, que también es llamado respiración vesicular. En este normalmente, cuando se ausculta el tórax del paciente, se le pide que respire con cierta amplitud para lograr escuchar el murmullo vesicular. Este es un sonido suave, susurrante y de tonalidad intermedia entre alta y baja. Este sonido es el resultado de las vibraciones producidas por el movimiento del aire a su paso por las vías respiratorias. También se puede relacionar con el sonido que hace la brisa al pasar por un campo. En los tiempos respiratorios tenemos 2, que es la inspiración y la aspiración. El sonido inspiratorio es más intenso y musical que el expiratorio. Este tiene una proporción de 5:2 y es lo contrario de lo que ocurre con los movimientos respiratorios de la caja torácica. El movimiento expiratorio es más largo que el inspiratorio con una proporción de 6:4 y las últimas 2/3 partes de la aspiración, la salida del aire es más lenta e inaudible. ¿Sabías que la voz también se puede auscultar? Primero le enseñamos al paciente cómo lo tiene que realizar. Le pedimos que pronuncie en voz alta algunas palabras, como por ejemplo 33, 33, 33 durante todo el proceso de auscultación. Si se logra escuchar perfectamente es porque puede tener una infección. También le pedimos en la misma maniobra que susurre o cuchichee contándonos un secreto. Se tiene que escuchar mínimo o muy nulo. Al momento de realizar la auscultación de la voz podemos encontrar lo que es una broncofonía. Esta es cuando la voz es auscultada con una intensidad mayor a lo normal. Se escucha con mayor claridad, pero sin que las sílabas se distingan de forma nítida. Es uno de los componentes del síndrome de condensación pulmonar.
Igualmente encontramos lo que es una broncofonía modificada. Esta se llama egofonía. La voz es percibida con un carácter nasal y tembloroso. Tradicionalmente se ha comparado con el balido de una cabra. Esto es síndrome de derrame pleural. La auscultación es esencial para una prueba de esfuerzo, porque aunque esté el factor del movimiento, un oído bien entrenado podría identificar arritmia durante la prueba. ¡Hasta la próxima! Recuerda hacer una buena auscultación.